ei kohuta fašism, teid hirmutavad maoisti, igasugune eitamine on kergemeelne ja ohtlik. Revolutsioonilise vägivalla vaim hulgub mida maailma, hoia end, täissõnud ühiskond, hoia end riik. Saabub uus messias. Ta on noor, ta on vaba komlusest ja rahast. Tema käes pole mitte risk, vaid pomm. Pesku enne käed puhtaks, või kannata neid karvaseid. Mul üks kõik. No muidugi üks kõik kuhu minna, kus elada, kellega magada, on üks kõik, kes on võimul, millest räägib raadio, millest kirjutavad ajalehed. Ega ometi teie seal Eestimaal pole sellised nagu need siin. Trubaduurid ja sõdurid oleme. Mis? Trubaduurid ja sõdurid oleme. Paljas ja külmetav salk. Meil tagasi teed ei ole, jääb töö eest meil saamata palk. Meie ingleks ei saa, kuri saatus meid kihutab teel. Ole õnne meil seista kord jumalse palge ees. Nüriks raiume mõõgad, fanfaarid on mõlkis me käes, kuid me pasuneis kuulutab end suur viimane kohtupäev. Pigem põlegu tuhaks kõik põllud ja tukkideks küla ja laas, kui et sammugi pinnast uskmatu saatan meilt saaks. Trubaturid ja sõdurid oleme jumala endarmees. Vabaks saamise nimel me jätsime kodud ja leed. Meie all on väsinud ratsud ja põldude põlenud pind. Tuleme öll on me taga, tuha vihm ja tukkide ving. Kõik tallame, lõhume, rajume puruks nagu verine tuisk. Läbi läheme kuivast ja veest kannul süüdatud sildade suits. Aga tükikest jumala taevast ei röövi meilt pimeduspilv. Valget laeva kui vabastust seletab ilmsime silm. Trubaduurid ja sõdurid oleme, oleme Jumala käeks. Meie kätega teoks saab suur viimane kohtupäev. Jäägu maast kas või kõrb ja kuivagu viimne kui kaev. Läbi tule ja suitsu me silmis on valge laev.